Jadi anna mangkala maite ma'pasadia Pemula Mahkota tim MPP melawan Joy JR tim Puka. Ke mangkala maite. Dia pasangan tahu kita itu dokter anu pasangan gitu lah.